Tunggu, video jangan di-skip dulu. Kami dari tim Mingkaruang dan channel ST Bang A akan mengadakan giveaway, yaitu hadiahnya uang tunai 300.000 dan pulsa 100.000. Caranya sangat gampang, cukup subscribe channel ST Bang A dan follow IG-nya Mingkaruang, terus komen Instagram kalian di kolom komentar, dan tonton videonya sampai habis. Oke, selamat menonton. Please like, comment and subscribe. Ini nasib, nasib. Ah, kacaro deh. Lah 12 taun kuliah, ndak je tamat-tamat. TK se sataun, tak sampai sataun. Tamaik sakali. Ko cik Duang ketek dulu, kini lah gadang-gadang. Nah, kuliah ndak tamat-tamat, yo, dah baa caro kuliah ka tamat tu. Nyo agiah kunci di dosen, lain nyo agiah kunci. Oh, minta kunci, nyo agiah kunci Inggris. Baa caro lai. Bae karajo di ko dio konyo. Mak tak lalok lah lai, paniang kapalo ah. Lalok lah lai. Oi. Main kuciang lalok siko ko. Bawang sadolah, eh. Iko nak ndak lalok den ko doh. Pun ka zaman kuciang. Anak kos, anak kos beko. Lagi tu den beko. Jadi lah, salah-salah cacak kayak ah, beko den kacau den ko mah. Lalok sudah lai, samak utak mah. Oh, tarompang tu makan korban bana kini mah. Dek. Dek. Apo jar? Dek. Ui, lalok ang. Dek. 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 Ang makan aja. Ang buka dek pintu ko, Dek, ah. Sia tu? Aden, Aden. Aden sia? Sia namo Aden? Aden, si Aden. Bara ari ang ko? Yo, bukalah pintu dulu, ah, capek lah. Ang kawan. Tu ang ngantuk memang makak yo, ang. Aden siko, Amang, ang. Oh. Dari ma ko? Sulang lo, sulang lo. Kamar nyo leko, ah. Ampia 4 jam den maimbau lalok, manjago lalok se lai. Mati-mati ang pulang tu jam bara. Duduak lang lo. Situ lah duduak tamu tu jadi adalah raja, situ duduak ah. Siko duduak. Nah lah. Ko cirik ado duduak siko dah. Dari ma, deh? Den, Mang. Dari, anu mah, tampek urang main biliar ko ah. Oh, tampek urang jua tahu tu. Ah, iyo, ado urang jua tahu sabalah mah. Ngas dong ni dong. Ketemuan. Hah? Ini ketemuan lu. Manis lu kayaknya ketemuan urang. Dari Swedia. Ya. Eh, ndak, dari, ah, dari Kongo, dari Kongo bule tu. Ya. Awak ang ini kenalan ang mah? Lai, lai itam-itam manis lah. Iya, manis. Anu tipe den tu lo, itam-itam manis tu. Ang kalau model tu tu, kalau lah masalah cewek, aden ko malah takana dek ang lai. Iya. Aden paja tu tu nyo dek apo lo kan, ah. Den kenal-kenal dari apo ko, ah? Dari ma kenal ang? Plus, plus ah, namonyo plus. Oh, makak ang, aden ngantuk ko mah, tujuan ang kamari. Aden duo kawan den duo urang. Ado. Nyo kanai usi. Ibo den deh. Nyo kanai usi tu mah. Wah. Dek gara-gara gai. Hah? Paniang. Ang bao lalok siko den apo? Ang bao lalok siko, eh. Untuak ang sorang lah payah den mah. Aden lalok siko misalnyo, di ang siko ko. Inyo baduo ma lalok, eh. Inyo si Gai bisa yo lalok. Nyo kecek sambarang se nyo kecek. Bagantuang lalok nyo lalok yo mah. Nyo cari tampek tingga ko ah. Duduak ati den mah, ndak e baa tu doh. Taraso den mah. Tu jam bara ko kamari tu? Jam apo lah, 20 satangah. Yo. Yo. Ini jam bara, jam 3 lai satangah nak. 3 lai satangah baru ah. Yo, jam 20 satangah tu mah. Ha. Ah, nyo OTW lah, den telepon lo iko kan ah. Pokoknyo, lah itu ang urusan lah. Bisa den ko nyo, den lalok lu, ang tunggu se lah inyo tibo. Ndak, di ma? Ado lah lalok siko ko iko. Eh, sumbarangan lah, eh. Lalok-lalok. Siko lah den lalok ah. Ang urusan lah iko nyo tibo lah. Lamak utak den jauah mah. Den salimuik tu sayang den kan ah. Yo, bialah agak nyenyak lalok paja ko lah. Eh, marah hari ko yo. Biang lah pagi ni. Paruik lapa. Duo nasi paja. Malang nasib malang. Malang sudah malang. Tak banasi doh. Telepon lah paja baduo lah. Telepon pulsa tak lo ado nak. Sherlock se lah. Eh, lupo lo caro maiduik ne, bah. Nah, apo nyo? Nyo sobok ah. Hah. Eh, manga HP bisnis wak ko bawok. Wak HP sosmed wak doh. Kak map ko nah. Map. Izinkan. Panjang lo prosedur yo. Wih. Alah masuak Brazil kiro kos paja ko mah. Jauah yo paja baduo manuruik ko mah. Sherlock tu. Tadi dia mah. Paruik lapa, mato mangantuak. Paja ko lamo lo tibo eh. Ibo lalok sakalok. Ya. Eh, mandeh. Rancak tu video emang. Apo yang rancak? Iyo mah. Emang, wah. Sorry lu ah. Lihat video ko. Ha. Ih, ha. Iyo rancak eh. Ah, ni kirim ya. Ni kirim lo. Wih, ni kirim lokasi ya. Di ma tu? Ku bako Brazil namo ko. Lai pandai bahaso Brazil. Ndak subarang tampek tu doh. Oh, ndak. Iko namo kota, namo kampuang e ko mah. Nyo lai di Padang e nyo. Bagak iyo ka situ ko. Ko jauah ko mah. Sudahlah, den yo mato den lah mangantuak tu ah. Ah. Ni capek se lari ko. Lari kampuang. Capek lah, tu urang mangantuak. Alah, ma nampak dek urang. Wah. Kan yang palu, mato den mangantuak, ya tu. Iko tampek e. Tunggu dulu ah. Ko kamari lah ko. Ko manga? Jan main iko-iko, nampak dek urang surang. Tan. Ih, tak tangguang batanang urang e. Ih, ko, ih, ko. Iyo tu mah. Tok, tok, tok. Tok, tok, tok. Tok, tok, tok. Yo, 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 siapa ni tuan ah? Tangah malam mak yo tuan eh. Oh, paja ko lalok den nak barangkak piliang di siko lalok. Di siko. Paniang. Jam bara tibo batamu ko ni. Masuaklah, masuaklah. Oi, jagolah. Urang tamu tibo ko ah. Lalok yo baru deh. Ko apo, kamar atau gudang ko? Gudang kamar mah. Tenang, tenang, tenang. Kamar tu kini bagudang. Tu kawan ang ko? Aril. Ah, mah, banyak nah, masalah dalam, mah. Duduak lah, tu lah, ah. Tu paja ko lai nak mabuak ang bawa ko. Lai nak mabuak ko. Tu kawan ang ko? Iyo. Ah, karek-karek bantu ko. Tu makak saya. Tapi kawan ang ah, gai siang. Tareh tu itu mah. Sia ngecek den, Kai? Dak kerja dia, awak ndak. Inyo ngecek kawan. Inyo di lua se, inyo gai mek ko mah. Oh. Kalau di kamar lembut eh ko. Ang ka manumpang lalok atau ka manangani den ang siko ko? Nak cabut lah. Baik-baik sih sabarang. Keceplosan den. Ko nak aja, ko nak ado alasan den, nak nyo je mah, nak buliah lalok siko. Baduo ke kawan ang? Iyo, baduo eh. Kan pasti baduo. Baca dulu. Dak, tenang tu. Awak sebagai manusia, bakawan-kawan tu wajib tu tolong. Kau ni aman macam ni. Oh, ya, kau. Duduklah, duduklah. Sudah, duduk, Boy. Jangan Nah, nah, nah. Boy. Mama, nah, nah. Malu den kawan ang, Boy. Awak pai tampek urang, acik dalam tu alah basuah ni, kalau ni sudah mulia duduk dalam. Ni kadang ni, kau bisa sadar urang ni, kau. Nyaman ya, kau. Duduk lu, duduk lu. Mulai sakit naik, mulai kesak menau. Lak, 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 lak. Isa pelatih si tai tu, ai. Anjing, ai. Memang harus, harus. Lai paham den baso tu nyo. Nak den kawan ang tu sadar tu. Dia nak ngerti ke tu. Utak tu tak ado tindak. Agak aneh mana? Tahan lagi pula. Lagi makan. Dak. Kan ayo nak urang tu mah. Ado rinso di nak kecek je minum je den. Cappuccino buek je den. Rinso ni buek. Jadi, mak ka jauah ka lalok ko, Bes. Paniang lu den mah, Bes. Ah, patang parjanjian eh. Sigai bisa lalok kan, ah. Sigai, sigai tu, baik nan dah. Jadi, no, ah, den sumananyo manarimo gini. Ko tu. Khilafat lafun, eh. Awas tu, anak arti lelok selang, ah. Den urang Padang, ah. Pila isai? Kecek ko mah. Ah, kecek tu. Pila isai, lai? Ah, lai donasi nyo lapeh. Nak mangecek tu, makan sangat tarompa tu dah lah. Tak ado. Pulai, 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 pulai kacil lah. Kosong. Ang suruh dah baso Padang, paniang den lah. Beko, den lain sandang langsuang, ah. Den suruh tarompa, kau kada apo, baso samo sakali urang. Nah, nyo ado nan ngarti nyo mah. Den nunjuk-nunjuk baso Padang. Dah. Nunjuk baso Padang, sadang lai paham lah, dah jam 2 hari yang lewat. Ang manumpang siko. Ang manumpang siko. Ang manumpang. Beko lu. Ang kini kan manumpang ko. Jadi harus ang tarimo kelah kesuang di dalam gudang ko. Ko nak kos ko. Ko gudang ko mah. Iyo, iyo. Iyo lah. Sorry, Jen, Bang. Ang ikuik aja lah kecek eh lah, ang numpang. Itu. Iyo, den nak biaso. Nah, kini baa ko? Kini ko lalok se, ko lapa ko. Ma latak karet patang ah. Bia nyo abuih karet tu ah. Karet antak, kajai ko? Iyo, kajai. Bia demi bantuak e deh. Nyo lain nak makan ni. Kajai tu di bawah jo onda tu. Inilah kajai den lagi. Iyo, kajai pakai kapalo bada, ko kapalo bada banyak ko ah. Iyolah, nak ado tu. Sembarang lah. Penganjal perut. Dak, ancak suruah lalok lai, bia pikiran tu seimbang kan. Ko paja ko. Ah, ani ma lalok? Ani lalok ko isa, tanang lah. Dia nak barepotan ko. Dak, lalok lah lu. Aman mah, lalok salang, lalok, ancak lalok ang lai, angguang ang dek kareh bon kamari, lalok salang. Iyo, busuk ko ni. Kareh bon ni. Ah, pangecekan ni udah lai. Eh, lalok salang, lalok salang. Jangan makan ya, lai. Ko paja ko, lalok ko. Inyo cek nyo, ah. Tahu se lah kai lai manga-manga se. Paniang ambo. Ang kawan nak kena cegak ambo kan paniang. Den baa lah dek teh namo bakawan se. Cana den nyo maleh kawan nyo. Den suok ko kini cana den dari tapikia den bakawan nyo. Ndak lah, sakalian mangarajoan inyo mah. Kan sabanta se mah, jam ko ajo panjang ko. Ah, panusi bapak kos den. Panusi wak ka ma, wak ka pai tu? Ka berok. Berok dah di rumah nah. Oh. Di kolong jambatan lah lalok awak. Yo, di bawah tu doh ko mah. Awak laki-laki ko di ma ka pai bisa lalok. Di batang kayu tu bisa lalok kan? Ai. Alah, lah inyo tu ah situ tu mah. Iyo, baa kecek urang lah mah, alam takambang jadi guru. Karo se di apo? Lalok eh. Iyo, samo je paja duo mah. Kini lalok se lah. Nunggu ibu kos tibo se, punyo lalok se lah. Lah nama utan den, aden punyo kamar ko, aden lalok di lantai tu ko. Paja-paja duo ko, tempat Ang ikhlas pamrih taruih. Ikhlas cubo balajar ikhlas lah. Amah utak lalok dengan amah. Ai dah. Ko, ado nan ka sampaian. Ai sampaian. Icek se lah. Lah udah caliak dari hasil pembukuan ko nak. Nak kos ko banyak yo nunggak dah. Sia yo manunggak tu lai? Iko ah. Ado ciek nak kos lai tingga. Alun nyo mambayia, lah 12 tahun nyo kuliah, alun mambayia sampai kini. Yo, Uda urus lah, Uda urus. Awak Uda laki-laki, Uda urus lah. Kau lah maurus. Aden lah maurus. Ah, laki, wah. Pikir laki mah. Jaleh kau punyo kos. Kau baa ko? Lah jaleh kau punyo kos ko kau maurus. Yo, anak kos wak jantan, Uda nan maurus. Maso awak padusi, awak tu maurus. Ah, Uda. Tu baa solusi kini lai ko ah? Yo, turuik lah kateh tu, awak nuruik. Aden panek. Panek, panek je, yang sero nak panek je dah. Aden kapalo kaluarga atau kau kapalo kaluarga kini ko? Deh. Yo, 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 yo. Sawah ni kerincang ni, nak kos namuah ya. Ah, cek kau deh. Nah, iyo, iyo, ah. Garadak kau mah. Deh, laki-laki pangaca sajo lah tu. Mambajak sawah kancang yang sero tu. Maurus anak kos yang saketek ko ah. Maleh juo. Eh, busi nak kos samuo mah. Nak kos galadak pun kalamak tu. Woi. Ada ibu-ibu, guys. Surprise, motherfucker. Gawat, Bu. Gawat, gawat. Yo, aku siapa? Ndak ado, awak numpang siko. Ah, mas, sedih, sedih. Deh. Ha. Deh, cakuk, deh. Tolonglah. Ibu ko. Duduaklah dulu, Bu. Tangga sarawa ko. Ibu ko lapa nah. Ka sana, bai. Ha? Bailah, ka sana lah. Iyo, Bu. Iyo, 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 cak ang. Pai, Bu. Patang, wakatu ibu ka bawah, kiro ibu pai lo baranang di bungko patang. Banyak kicek yo, ang. Ang bai, kosong kini lah. Ado pitih dulu, Bu. Ado pitih ang sabuik. Nan kini amak ang barangkek surang lah. Nah, kos ang bai lah, 12 bulan, kos ang bai, tenggang-tenggang banyak. Tinggal, tinggal. Oke. Alunyo lah, alunyo lah. Kau punyo mak ini kau mambok yo. Ndak, cabut, cabut, cabut. Ah, baco tu ah, tu ah, barasih stek jang aja. Ang tu kamana bakarak gua. Rangkiak kau ni.